Sampèyan ajhuwâlân ta' paju, mello lesso. Kèng sè binè' ngambâ' è adâ'na romana sambi mèsem. Sella sambi mèsem, pas sambi alagu sè binè', "जब तुम ही यहाँ नहीं, जीवन मिलाया के तूने कवेरा सवेरा।" Asik-asik kakè jâ, Bu. Wa nyangghu orkes dâ' remma. Sè binè' nyan ngambâ' sampèyan è adâ'na romana sambi mèsem. Sampèyan jhuwâlân tanya'aghi bi' sè binè', "Kadhi napa sè ajhuwâl, Ka'?" "Tao, Lè', ta' paju, Lè'." Pas mèsem. "Tinggal pasabbhâr, Ka'. Bâdâ bâktona paju, bâdâ bâktona ta' paju. Ta' kèra malem metto', bâdâ sèyang." Artèna ghulâ bân sampèyan bâdâ bâktona èberri', bâdâ bâktona èkala'. Rejhekkè nèka padâ bân songot, Ka'. Ècokor mangkèn lagghu' bâdâ polè. Cinta sejati, cinta sehidup, adâ'. Bila kau mati, ku juga mati. Adâ'. Iyâ, mon ghi' lebur, roh. Gunung api kulalui. Bola, bola. Gunung api dâ' emma jâ' dâ' cèng-bucèng sokona alèntèng. Lambâ' jâ. Jân ka budi, aobâ. Bulâ dâ' dhika duwâ nè' sanget terrona. Mon èkaparlo du'a lè' pas èlamara, kaburuna èpènta'a dâ' ka orèng towana, è bulân dâteng pas èkèpè'a. Wah, èko. Èkèdingngaghi la jâ' ro'-noro' kakè, Bu. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. فالصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد أبي القاسم الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه وابتعاده، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. قال الله تعالى في كتابه الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. الآية، صدق الله العظيم، أما بعد. علماؤنا الأعزاء ومشايخنا الأجلاء, para alim, para ulama, para masyayikh, para ghuru. Secara khusus, ajunan sè molja Hadrat Syekh Hadratal Mukarram Kiai Solehuddin Hasyim, wa yalihi Kiai Abdul Qahar, beserta seluruh jajaran majelis keluarga Madrasah Diniyah Salafiyah Al-Ikhlas. Bhâdhân kaulâ ngagungngaghi, bhâdhân kaulâ hormati. Ajunan sè molja Kiai Zainur Razi atau Kiai Haji Zainur Razi, ajunan Kiai Haji Imam Syafi'i, ajunan Kiai Muslihuddin, tor jhughân ta' kalèp ajunan Kiai Baihaqi, bân sadhâjâ para kiai, sadhâjâ para ghuru sè hadir, nyo'on sapora. Ta' bisa nyebbhut satu persatu karna sabâgiyân bhâdhân kaulâ ta' onèng. Tapè meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut satu per satu, sedikit pun ta' mengurangi ta'zim bân hormat bhâdhân kaulâ dâ' ajunan. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Jajaran tokoh masyarakat, para seppo pinisepuh sè nyeppowèn dhisa Bila Pora Rebbâ beserta seluruh aparatur dhisa, sè nyeppowè dusun, sè nyeppowè kampong, bân sadhâjâ hadirin hadirat muslimin dan ibu-ibu muslimat yang hadir, wali santriwan, wali santriwati. Sè partama, ngèrèng amojhi bân asokkor dâ' Allah. È sa'at samangkèn kaulâ bân ajunan sareng Allah ètakdir bisa hadir alèngghi è ka'dinto tempat dalam rangka salameddhân pottra-pottra kaulâ ajunan sè bâdâ è lembaga Al-Ikhlas. Kalabân pangarep samoghâ'â sadhâjâ èlmo sè èkaollè ka'dinto dhâddhi èlmo sè sajân adhâddhiyâghi semma' dâ' ajunan Allah Subhanahu. Artèna èlmo sè èkaollè mandhâr kabhârengnga kalabân petunjuk bân hidayah dâri Allah. Karna èlmo nèka ca'èpon ulama bâdâ duwâ'. Ada ilmu itu yang menjadikan pemiliknya selamat, è dhunnya salamet, è akhèrat maso' sowarghâ. Ada ilmu itu menjadikan pemiliknya è dhunnya sajân jhâu dâ' ka Allah, è akhèrat maso' dâ' ka naraka. Ada ilmu itu yang dengan ilmu manusia bisa tahu antara halal haram, antara jhubâ' beccè', antara bhendher kalèro, èamallaghi, maka èlmo ka'dinto nyamana èlmo nafi', bân è dhunnya dhâddhi lan-jhâlân bhâjjhrâ, è akhèrat maso' sowarghâ, mandhâr teppa'a dâ' èlmona pottra-pottra kaulâ bân ajunan. Amin. Ada ilmu itu yang dinyatakan oleh Baginda Rasul, "Man izdad ilman wa lam yazdad huda, lam yazdad minallahi illa bu'da." Orang yang bertambah ilmu tapi tidak bertambah hidayah kepada Allah, bânnè sajân semma' dâ' ka Allah, tapè sajân jhâu. Lambâ' atakbir, "Usolli fardhadh dhuhri arba'a raka'atin mustaqbilal kiblati adaan ma'muman," umpama. Lambâ' nyangghu wajib. Karna nyangghu wajib èbâca tho' bân abhâjângnga, "Usolli fardhadh dhuhri arba'a raka'atin mustaqbilal kiblah." Allah. La akhèrra ngajhi, pas kèyaè adhâbu, Bapak Ibu hadirin, at-talaffuz bin niyat, orèng abhâjâng pas aniyat usolli fardhu dhuhri ka'dinto hokomma bânnè wajib tapè sonnat. Sampèyan aniyat usolli fardhu dhuhri, bhâjângnga saè ghânjhârânna samporna. Sampèyan abhâjâng tanpa usolli èngghi ta' ponapa, jhughân bhâjângnga essa, tapè ta' ollè kasonnadhân. Kan atamba èlmo nèka. Ghellâ' dâ'-adâ'âng ta' tao nyangghu wajib, mangkèn ngajhi onèng jhâ' hokomma, kapan tao jhâ' sonnat ma' ta' èkalako. Dhâddhi rè-bârèng, usolli, usolli. Ambu mangkèn, bah. Allahu Akbar. La nèka nyamana orèng tamba èlmo, tapè sajân tamba jhâu dâ' Ghustè. Lambâ' ghi' nyara-nyara sakola, maca sorat è dâlem Al-Qur'an nyangghu wajib. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Èbâca karna nyangghu wajib. Panabit ngèrèng muslimaten èkabâlâ bi' kèyaè sè wajib Fatihah, maca sorat hokomma sonnat. Èbâca ollè ghânjhârân, ta' èbâca ta' ponapa. Ambu sè maca sorat. Itu namanya orang yang bertambah ilmu, tapi tidak tambah hidayah. Ka Allah sajân, Abu, mon ghi' ta' tao lambâ' èbâca kabbhi, "Usolli fardhu dhuhri arba'a raka'atin mustaqbilal kiblah." Ambu aèng dâteng ghâllu. Yâ, ènte' ghâllu, Bu'. Gitu. Oke, terus sakalangkong. Ma' ghellâ' sèttong nèka. Oh, tèghâl. Tèghâl. Bâi bukka' kènèng ghibâ molè mon ta' èbukka' nèka. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Lambâ' ghi' ta' tao nè bâca kabbhi, "Kabira walhamdulillahi katsira, wa subhanallahi bukratan wa asila, inni wajjahtu wajhiya." Èbâca kabbhi, nyangghu wajib ghi' ta' taona. Tao jhâ' hokomma sonnat sè maca. Bapak Ibu hadirin, pramèla ka'dinto anyo'on ka Allah. Mandhâr kaulâ bân ajunan sareng Allah ta' karo èparèngè èlmo. Sè èlmo ka'dinto adhâddhiyâghi kaulâ bân ajunan onèng, tapè sajân ghâmpang, tapè sajân ènthèng. Mandhâr èparèngana onèng dâ' ka èlmo, saamponna onèng èlmo bisa ngamallaghi, pagghun èlakonè, sehingga kaulâ bân ajunan bânnè coma atamba èlmo, tapè atamba sajân semma' dâ' ajunanèpon Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma. La ca'èpon usolli nèka tadâ' dalilla. Ca'èpon usolli nèka tadâ' dhâsarra. Ada yang menyatakan seperti itu. Kita yang ahlus sunnah wal jamaah ngangghuy, ta' ngangghuy usolli. Bhunten, ca'èpon ghi' bhuru ta' adhâddhiyâghi bhâjâng rosak. Tapè ngangghuy usolli ka'dinto ca'èpon ulama hokomma sonnat. Berdasarkan kepada sebuah hadis bahwa Nabi Muhammad suatu ketika, hadirin, ka'dinto atanya dhâ'ârân ghi' lagghu dâ' ka rajina. Saamponna atanya dhâ'ârân dâ' ka rajina, ternyata tadâ' sè èdhâ'ârâ. Karna rajina Kanjeng Nabi nèka malarat sadhâjâ, dhâddhi atanya dhâ'ârân sè èdhâ'ârâ tadâ'. Kanjeng Nabi lakar ghi' ta' adhâ'âr. Polana dhâ'ârân tadâ', Kanjeng Nabi pas adhâbu, "Idzan kuntu shaiman." Oh, ya mon dâ' iyâ, engko' apasa'a bhâi. Dâri hadis ka'dinto, bânnya' fiqhul hadis. Bânnya' hokom fikih sè èkala' dâri kalimat, "Ya mon tadâ' sè èkakan, engko' apasa'a bhâi." Nèka sè partama nonjhu'aghi bahwa mon pasa sonnat ollè niyatta èkaniyat ghi' lagghu sabellum arè ghingsèr. Sampèyan apasa'a sonnat ollè niyatta èkalako ghi' lagghu kèya, ollè ta' aniyat sèng malemma. Kèng mon pasa fardhu kodhu kaniyat molaè sèng malemma. Paham? Mon pasa sonnat, ollè aniyat ghi' lagghu. Sampèyan mangkèn ta' aniyat apasa'a lagghu, kèng lagghu ghi' lagghu pas sè èkakana tadâ', pas ngoca', "Dina ko' apasa'a bhâi," ollè. Karna Kanjeng Nabi toman ngalaksana'aghi ka'dinto. Dhâddhi mon pasa sonnat ollè kaniyat ghi' lagghu, dengan syarat molaè ghi' lagghu ghi' lo' kan-ngakan sakalè. Mon kol 6 arè bi' sapèrèng, pan kol 9 pas ngoca', "Ko' apasa'a bhâi." Lah ghellâ' sè kol 6 jhuwa apa jhuwa? Ta' ollè, saratta kodhu ta' adhâ'âr. Mon la marè ngakan, ta' essa. Jelas? Sè nomer duwâ' dâri hadis ka'dinto ca'èpon ulama bahwa sonnat kaulâ bân ajunan at-talaffuz, makalowar parkara ibâdâ sè èkalakowa, liyusa'idal qalba, ma'lè nolongin atè. Mangkana kaulâ bân sampèyan, bah, mon abhâjângnga, usolli. Niyat kaulâ abhâjângnga. Karna Kanjeng Nabi ghi' bhuru, "Oh, iyâ, mon dâ' iyâ, engko' apasa'a." Dhâddhi kaulâ bân ajunan, è dhâlem masalah at-talaffuz bin niyah, ngoca'aghi niyat, ka'dinto ca'èpon ulama Ahlus Sunnah wal Jamaah, kaulâ bân ajunan èsonnattaghi. Mas'ala bâdâ orèng sè lo' endâ', ta' ponapa. Jhâ' rèngan makè kaulâ bân sampèyan ta' adhâbu wajib, kèng mon èlafattaghi ghânjhârânna atamba. Allahumma. Allahumma. Sè pentèng jhâ' salèng nyala'aghi, bhidhâ ollè nyala'aghi ta' kèngèng, bhender? Neng di luar NU, hadirin, di luar Ahlus Sunnah wal Jamaah, orèng asaor, orèng asaor, pasa'an ghu'-lagghu' nè lho, sampèyan tempon asaor ngakan. Marè ngakan ngènoma, aèng kapan èènoma, pas adzan, "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Mon kaulâ bân ajunan sè ècolo' pakon ola'aghi, sè è lowar ta' ollè ènom. Di luar NU, ollè. Sè ècolo' kaèl, sè è gellas èro ènom paghemmet. Arapa? Karna bâdâ sèttong hadis, Ghustè Kanjeng Nabi adhâbu, "Idza sami'a ahadakumun nida'a wal ina'u fi yadaihi, fala yad'aha hatta yaqda hajatahu minhu." Kanjeng Nabi adhâbu, "Mon sampèyan ka'dinto ngèdingngaghi monyèna adzan, sementara dhâ-bâddhâ bâdâ è tanangnga, maka ta' osa sabâ' nèka, hatta sampèyan ka'dinto nekkanè hajhât dhâri dhâ-bâddhâ sè ètegghu'. Dhâddhi, mon sampèyan adhâ'âr, ternyata pas masjid adzan, maka sè bâdâ è dhâ'ârân è tanang nèka ollè terrossaghi, sè pentèng jhâ' ngala' polè dhâri bâbâ. Dhâddhi, makè la adzan èro terrossaghi sè adhâ'âr, sè è tanang èro paghemmet. Nyaman, mon pas ètegghu' budhâk, pas èssèna kacang, haram sampè' dhuhur pagghun ngakan, yâ. Bâdâ sè ajhârna sanèka bâdâ. Lah, ulama Ahlus Sunnah wal Jamaah, bhunten, memahami hadis ka'dinto, hadirin, ada dua versi. Ca'èpon ulama Ahlus Sunnah wal Jamaah, hadis ka'dinto tadâ' sangkut paut kalabân adzan sobbhu. Nèka adzan salaènna sobbhu. Dhâddhi sahabat atanya dâ' Kanjeng Nabi, "Ya Rasul, dân ghulâ tempona adhâ'âr. Ketika adhâ'âr, pas masjid adzan." Nèka biyasa bânnè bâkto sobbhu. È bulân Rejjeb nèka. Ghulâ napa terrossaghi ngakan napa ka masjid abhâjâng? Ca'èpon Kanjeng Nabi, ngakan ghâllu, marèna abhâjâng. Karna engko' ngakan enga' abhâjâng daripada abhâjâng enga' ngakan. Apana polè enga' sampèyan, abhâjâng enga' ka jhuko' sè èghuring ta' èbâta. Fatihana tèghâ èkaloppaè. Èngghi, Allahu Akbar kabira walhamdulillahi, adhu jhuko' kaloppaè ta' èbâta. Inni wajjahtu wajhiya lilladzi, abbu kana' mandhâr bi' nè' èbâta'aghi la tang jhuko'. Inna sholati wa nusuki, mandhâr, adhu potton bâu na' lengngan è kèdhing kalangka. Marèna tèghâ èkaloppaè jhâ' raka'at ollè tello', jhâ' Fatihah marè èbâca tèghâ èkaloppaè ghârâ-ghârâ enga' rèng sabâ. Dhâddhi, mon alako pamarè ghâllu pas abhâjâng, nèka maksoddhâ. Sè pentèng kalakowan nèka kalakowan dâ'-pandâ', kalakowan ringan. Kalau hadis tadi digiring kepada subuh bulan Ramadan, maka bi' ulama èjâwâb bahwa sobbhuna bâkto Kanjeng Nabi ta' padâ bân sobbhuna è bilâ pora rebbhâ. Lambâ' sobbhuna Ghustè Kanjeng Nabi nèka tokang adzanna duwâ'. Yang pertama, Bilal bin Rabah. Adzan subuh yang kedua, Abdullah ibnu Ummi Maktum. Hadis ini berkaitan dengan adzannya Bilal bin Rabah, bânnè adzanna sobbhu, tapè adzanna tahajjud. Dhâddhi, mon ghi' tahajjud, ollè ngakan, kèng mon ontok sobbhu ta' ollè ghulâ bân sampèyan. Dhâddhi, makè la bâdâ hadis kadhi ka'dinto, kaulâ bân ajunan ta' ollè aghuna'aghi ontok adhâ'âr bâkto adzan sobbhu è bulân Ramadan, ketika bhârâng nèka ampon bâdâ è tanang. Dhâddhi, mon sampèyan adhâ'âr, ternyata tempona èkaèl pas adzan, maka sè bâdâ è lèsan, "Falyalqithu," maka kodhu ola'aghi, sampèyan amor-kemmor, jhâ' ghulunyo' mor-kemmorra. Sè è dâlem èpakalowar mor-kemmor, mor-kemmorra èpaghemmet, iyâ bhâtal pasana. Jelas? Mangkana, kaulâ bân ajunan sè partama, alakona pa' saos ka'dinto kodhu ngangghuy, "Wa kullu man bi ghairi ilmin ya'malu, a'maluhu mardudatun la tuqbalu." Setiap orèng sè alako ibadah, ibadahna ta' ngangghuy èlmo, maka setiap ibadah ka'dinto ètolak sareng ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mandhâr kaulâ bân ajunan termaso' orèng sè ètarèma ghârâ-ghârâ ngangghuy èlmo. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Mangkana, Kanjeng Nabi makon, "Addibu auladakum," ngajhârna sampèyan kabbhi orèng bilâ pora rebbhâ, "auladakum," dâ' pottra-pottrana sampèyan, "bi tsalatsi khisalin," kalabân tello'. Sampèyan yang punya anak, ajarkan anaknya tiga perkara. Jhâ' sampè' ghulâ bân sampèyan andi' ana', ana'na ta' èbâlâi kalabân tello' parkara. Sè partama, "Bi hubbi nabiyyikum," ajhâri cinta dâ' Ghustè Kanjeng Nabi. Sè nomer duwâ', "Wa bi hubbi ahli baiti," ajhâri cinta dâ' kalowarghâna Ghustè Kanjeng Nabi. Sè nomer tello', "Wa tilawatil Qur'an," ajhâri pottrana ajunan kalabân Al-Qur'an. Yang menjadi pertanyaan, Kanjeng Nabi mè' makon èpakon ajhâri Qur'an, mè' ta' èpakon ajhâri fikih, mè' ta' èpakon ajhâri akhlak. Karna mon Qur'an ka'dinto ampon èajhârraghi dâ' pottra kaulâ ajunan, sadhâjâ hokom nèka abâlina dâ' ka, akhlak bâlina dâ' ka. Lah, semua syariat Allah itu kembali kepada Al-Qur'an. Jangankan ilmu yang bersifat salaf, hadirin. Napa-napa polè ilmu agama Islam. Ilmu sains, ilmu modern yang sekarang diadakan penelitian oleh ilmuwan, ternyata Al-Qur'an mulai dhimèn ampon abahas. Tadâ' pa'-napa'a saos sè è Qur'an nèka ta' èbahas. Kenapa kok demikian? Qur'an ka'dinto sebagai kitab penyempurna. Qur'an nèka masamporna kitab-kitab sè laèn. Artèna kalabân Al-Qur'an sadhâjâ hokom ka'dinto ampon samporna karna Qur'an dhi-budhi. Mon Qur'an nèka kitab samporna, Maka sadhâjâna napa'a saos kodhu bâdâ è Al-Qur'an. Karna mon bâdâ parkara sè lo' èbahas è Al-Qur'an, berarti kodhu bâdâ kètab polè sè masamporna Al-Qur'an. Karna Qur'an ka'dinto ampon kètab sè masamporna, maka sadhâjâ hokom napa'a saos kodhu bâdâ è dâlem Qur'an. Lah, kalau di Qur'an tidak ada, baru nanti hadis Kanjeng Nabi sè ajhellassaghi. Qur'an, hadis nèka padâ. Padâ dâri ajunan Allah. Qur'an dhâbuna Allah, Kanjeng Nabi adhâbu jhughân dâri Allah. Karna bi' Qur'an èdhâbuwaghi, "Wa ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyu yuha." Setiap sè èdhâbuwaghi bi' Kanjeng Nabi, ka'dinto bânnè dâri Kanjeng Nabi dhibi', tapè wahyu dâri Allah. Dhâddhi Qur'an dhâbuna Allah, sè èkadhâbu Kanjeng Nabi wahyu dâri Allah. Berarti Qur'an bân hadis padâ dâri Ghustè. Ngalto' buri'. Buri' ngemmik kari, Bu. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah, cuman nanti dari Qur'an itu ketika diartikan sama ulama, ètafsèrèn bi' ulama, ngangghuy ijtihad, ijtihadda ulama meskipun sama-sama dari Al-Qur'an, hokomma bisa ta' padâ. Contoh, dalam Al-Qur'an ada ayat, "Au lamastumun nisa," otabâ sampèyan nyeddhing dâ' ka orèng binè'. Pasèra orèng andi' wudu nyeddhing dâ' ka orèng binè', maka wudu'na ka'dinto batal. Imam Syafi'i ajhellassaghi, pasèra orèng sè andi' wudu, pas nyeddhing dâ' ka orèng binè', maka wudu'na ka'dinto batal. Karna Allah adhâbu dâlem Al-Qur'an, "Au lamastumun nisa." Sampèyan mon awudu nyeddhing ka rèng binè', wudu'na sampèyan rèng lakè' batal, wudu'na sampèyan rèng binè' batal. Ada pendapat ulama yang lain, lamastum nèka lamisun, orèng sè nyeddhing. Dhâddhi, mon bâdâ rèng andi' wudu nyeddhing ka rèng binè', sè batal sè nyeddhing. Al-lamis, la malmus, sè èseddhing ta' batal. Mon bâdâ rèng lakè' nyeddhing ka rèng binè', sè lakè' batal, sè binè' ta'. La laèn polè hokomma la. Ca'èpon Imam Syafi'i batal kabbhi lakè'. Lo, ada yang menyatakan enten, nyeddhing ka rèng binè' nèka adâ' batal sakalè. Nyeddhing ka rèng binè' ta' batal, sè binè', sè lakè' ta' batal. Laèn polè la. Ca'èng Imam Syafi'i batal kabbhi, ca'èng sè kaduwâ' sè nyeddhing sè batal, sè èseddhing ta' batal. Ca'èpon pendapat sè nomer tello' adâ' batal, sè nyeddhing ta' batal, sè èseddhing ta' batal. Boh, lamastum. Ca'èpon nyeddhing, ca'èpon Allah sè batal. Lamastum nèka bânnè nyeddhing biyasa, tapè apolong tèdung bân rajina. Dhâddhi sè batal wudu mon rèng lakè' apolong asarèn bân rajina, mon coma nyeddhing ta' batal. Ini kata Imam Malik. Kenapa? Karena ada salah satu hadis, Ghustè Kanjeng Nabi asolat asar, ka'dinto nèddhâ' sokona rajina. Marè nèddhâ' sokona rajina Kanjeng Nabi pas asolat asar. Berarti nyeddhing ka'dinto ta' batal. Berarti lamastum nèka bânnè nyeddhing tapè apolong tèdung. Jhâ' sakènga lamastum ama'na nyeddhing, Kanjeng Nabi marè nyeddhing nèka awudu ta' kèra abhâjâng. Karna Kanjeng Nabi toman nèddhâ' sokona rajina pas abhâjâng. Ca'èpon Imam Syafi'i, oh, ta' nèng padâ'âghi. Tako' Kanjeng Nabi sè nèddhâ' sokona rajina ngangghuy sandal. Mon ngangghuy sandal, mon asandalan kan ta' nyeddhing makè nèddhâ'. Èjâwâb polè bi' Imam Malik, "Oh iyâ, sèttong bâkto lakar nèddhâ' sokona, tapè neng kasempatan sè laèn bânnè nèddhâ', tapè nyèyom Siti Aisyah." Kanjeng Nabi andi' wudu, nyèyom Siti Aisyah, marè nyèyom pas abhâjâng. Masa' nyèyom ngangghuy sandal? Ca'èpon Imam Syafi'i, "Oh, ta' nèng padâ'âghi. Mon Kanjeng Nabi nyeddhing ka rajina lakar ta' batal. Ka'dinto kakhususan Kanjeng Nabi, tapè mon ommaddhâ ta' ollè. Kanjeng Nabi nèka andi' kalakowan khusus sè ta' ollè tèndhâ bi' ommaddhâ. Contona, Kanjeng Nabi nyeddhing ka rajina ta' batal, mon ommaddhâ batal. Kanjeng Nabi ollè araji lebbi dâri empa', mon orèng bilâ pora jhâ' abinè lebbi dâri sèttong tako' ngalto' konco'na. Konco'na sarongnga maksoddhâ." Wah, arè ko'. Iyâ, latèyaghi bhâi, Ka'. Macem reng-kerreng potongan rèya. Ala, mon ta' ma' lè padâ ta' mèlo. Lah, Rasulullah berapa istrinya? Sanga'. Ki, sè ètinggal wafat sanga'. Jumlah keseluruhan, 11. Mala neng kètab tarèh nèka mon pendapat sè ta' mu'tamad, bâdâ sè adhâbu rajina Kanjeng Nabi nèka èbâ atosan. Bâ ma' bânnya' rajina Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi araji nèka bânnè karebbhâ dhibi', tapè èpakon bi' Ghustè Allah. Dhâddhi sahabat èghibâ aperrang, rajina ka'dinto dhâddhi janda, lakèna matè kabbhi, polana tadâ' sè ngurus bi' Kanjeng Nabi èkabin-èkabin, mala bânnya' rajina Kanjeng Nabi nèka bhunten ta' èkapolong tèdung. Karna Kanjeng Nabi sè araji polè nèka omor 51. Dhâri awwal Kanjeng Nabi ta' araji lebbi dhâri sèttong bhunten. Bân Siti Khadijah ka'dinto 15 taon Kanjeng Nabi ta' araji polè. Araji Siti Aisyah ta' langsung araji polè sampè' 10 taon lebbi. Baru saamponna Kanjeng Nabi omor 51 ka'dinto araji polè. Ca'èpon ulama, orèng mon omor 51 nèka la bânnè bâktona lebur ka paraban, la bânnè bâktona lebur ka rèng binè'. Mangkana Kanjeng Nabi araji polè ka'dinto bânnè kèng marghâ napso, asli kèng karna èpakon bi' Ghustè. Jhâ' sakènga Kanjeng Nabi marghâ napso, ta' adântè' omor 51, hadirin. Omor 25 taon Kanjeng Nabi araji Siti Khadijah, Siti Khadijah omor 40. Jhâ' sakènga arajiyâ polè, bânnya' sè ghellem. Jhâ' Kanjeng Nabi ghântheng. Rèng bilâ pora bhâi lo' patè ghântheng bânnya' rèng endâ'. Bâ kan èngghi. Èkèr-pèkkèr, Bu', alakè ghântheng, mon mangkèn nèka bân sè ta' ghântheng, ango' sè lo' ghântheng, Bu'. Mon ghântheng lesso sampèyan sè kèr-pèkkèran. Sala ghântheng, pas ghi' soghi, pas rang-rang molè. Enjâ' sampèyan mon ta' èteppanè penyakit darah tinggi, ghi. Ètelpon ta' aktif. Lakèna ghântheng, sala ghântheng soghi. Sampèyan koros, sè lakè' jân lempo. Èghâbây nampa makè ghântheng mon masakè'. Tatangghâna andi' lakè bâ'-jubâ', kèng makè ngènep è tatangghâna sè binè' lo' kèr-pèkkèran. Ètanya'aghi, "Kakè lakèna nep-ngènep ta' lè-molè, ta' tako', Bu'?" "Arapa, Lè'?" "Ta' tako' abinè polè lakèna." "Bu', aman, tang lakè juwâ, Bu', apana polè paraban, tèghâpok bân ap-sa'ap, ap-sa'ap buru kaadâ' èko." Torè pèkkèr bi' sampèyan, ghântheng, soghi. Bhunga polana andi' lakè ghântheng bân soghi dâ'-adâ'. Kèng panabit ruwet kèr-pèkkèran tako' abinè polè. Alakè lo' ghântheng. Enten lo' kèr-pèkkèran, jhâ' adâ' paraban endâ'. Torè pèkkèr, mèlè sè ghântheng apa sè jhubâ'? Pagghun sè ghântheng. Rèpot sè nyambidhâ, ngoca' ghântheng tako' abinè polè, ngoca' jhubâ' tako' jhubâ' ongghu. Aduwâ mandhâr andi'â lakè sè lakèna nyellebbhin bân nyennengngin. Kè' lakèng mandhâr andi'â binè, binè sè nyennengngè ka sampèyan. Karna sè nyennengngin nèka lo' kodhu raddhin, lo' kodhu ghântheng. Èngghi napa èngghi? Karna nyennengngin nèka bânnè dâri mowa, tapè dâri tèngka. Mowa nèka ta' karo onto' èghibâ ka walemman bân èghibâ ka pasar. Kan èngghi? Andi' lakè ghântheng ta' karo onto' èpatao ka tatangghâ, Bu. Andi' binè raddhin ta' karo onto' èghibâ ka pasar, Ka'. Jhâ' pandâ' ghâlem kamar lampu èpatè'è nang ghin raghâ kèya makè raddhin. Iyâ, mon lampu matè kan lo' èkatèla, Bu. Ternyata èkèr-pèkkèr raddhin bân ghântheng onto' èpatao ka orèng ngetto' ternyata. Sè èkapentèng rè-saarè nèka akhlak. Mon akhlak kanyennengngin, makè la ta' raddhin lo' pa-apa, Ka'. Sampèyan ajuwâlân ta' paju, mello lesso. Kèng sè binè' ngambâ' è dâ'eng romana sambi mèsem. Sala sambi mèsem, pas sambi alagu sè binè', "Jab tum hi ya nahi, jeevan milaya ke tune kavera savera." Asik-asik kakè jâ, Bu. Wa nyangghu orkes dâ' remma. Sè binè' nyan ngambâ' sampèyan è dâ'eng romana sambi mèsem. Sampèyan juwâlân tanya'aghi bi' sè binè', "Kadhi napa sè ajuwâl, Ka'?" "Tao, Lè', ta' paju, Lè'." Pas mèsem. "Tinggal pasabbhâr, Ka'. Bâdâ bâktona paju, bâdâ bâktona ta' paju. Ta' kèra malem metto', bâdâ sèyang." Artèna ghulâ bân sampèyan bâdâ bâktona èberri', bâdâ bâktona èkala'. Rejhekkè nèka padâ bân songot, Ka'. Ècokor mangkèn lagghu' bâdâ polè. Bâktona tadâ', pasabbhâr. Bâktona bâdâ, torè jhâ' sombong. Tinggal torè maso' ka dâlem. Maso' sè lakè', paèngalla'aghi aèng. Nèka aèngnga, Ka'. Nèka ètèna, Ka'. Nèka kopina, Ka'. Mon sampèyan parlo susu, susuna pagghun è bâddhâna, Ka'. Bâbânnè tako' parlo kopi susu maksodda. Wah, hahaha, ko. Senneng napa ta' senneng, Ka'? Andi' rajhi nga' nèka, Ka'? Lo' raddhin. Raddhin, lo' raddhin, sè la ta' raddhin celleng. Kèng mon akandhâ nyennengngè sambi mèsem. Bâdâ raddhin, sè la raddhin potè, kèng mon akandhâ nyenthak, èlang mowana makè potè, Ka'. Mon ta' èkaloppaè bi' lakèna, yâ. Èngghi napa èngghi? Artèna, kaulâ bân ajunan sè dhâddhi lan-jhâlân kasaèyan ka'dinto, atè sè saè, atè sè bhâghus. Pramèla ka'dinto, hadirin, kaulâ bân ajunan kalau membaca sejarah, kalau membaca sejarah. Rajina Kanjeng Nabi nèka lo' sadhâjâ raddhin. Bâdâ sè raddhin, tapè bâdâ sè terkenal ta' raddhin nèka bâdâ neng sejarah. Apa-napa mè' èkabin bi' Ghustè Kanjeng Nabi? Sè partama, Kanjeng Nabi araji polè ka'dinto bânnè karna faktor napso, bânnè kèng èpakon bi' Allah. Mala bâdâ sèttong rajina Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto sè makabin Allah secara langsung. Pasèra? Siti Zainab. Dhâddhi Allah makabin manossa secara langsung nèka duwâ' orèng. Sè partama Nabi Adam èpakabin bân Ibu Hawa, Allah sè makabin secara langsung. Sè nomer duwâ' Nabi Muhammad bân Siti Zainab, Allah sè makabin secara langsung. Mangkana, Kèyaè Maimun Zubair Jhâbâ Tengnga nèka toman madâpa' sèttong dhâbuwân, ca'èpon dhâbuna Kè Maimun, rèng lakè' mon abinèya duwâ', èyatorè jhâ' rèngan bi' Allah ta' èlarang. Kèng mon abinè duwâ' ta' ollè ngako noro' Kanjeng Nabi, ta' ollè. Apa-napa? Karna Kanjeng Nabi araji lebbi dhâri sèttong ka'dinto bânnè marghâ napso, tapè marghâ èpakon sareng Allah. Sementara kaulâ bân sampèyan mangkèn mon abinè sèttong pas abinè polè, alasanna kèng korang. Tao korang apa? Ca'na sè binè', "Korang ajhâr, kok." Enten, bisa saja tokang kombhâna kalambhina korang, mon sèttong ta' nottodhi, tambâi polè. Ngghi. Dhâddhi ca'èpon Kè Maimun, mon abinèya polè, èyatorè jhâ' ta' èlarang. Kèng jhâ' sampè' ma' abinè duwâ', Ka'. Ko' noro' Kanjeng Nabi, polana Kanjeng Nabi abinè polè. Lha nèka ta' ollè, ca'èpon dhâbuna Kè Maimun. Apa-napa? Karna faktor alasan sabâb Nabi Muhammad araji polè bânnè faktor napso. Mangkana sè èkabin kan janda kabbhi, ro. Jhâ' mangkèn abinè empa' paraban kabbhi. Jhâ' sè ngodâ tèghâ para' ta' mèlowa, tapè è Bhângkalan sè osom kèyaè abinè bânnya' nèka è Bhângkalan. Mon Sumenep adâ', adâ' sè èpangghiyâ, tek-ngètek kabbhi. Dhâddhi, Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi abâli ka Al-Qur'an, hadirin. Lah, baru dari Qur'an itu penafsirannya macam-macam nanti. Makanya kata Rasul, "Ajari anak-anak kita Al-Qur'an." Jhâ' sampè' kaulâ bân ajunan andi' pottra sè pottra nèka ta' onèng Al-Qur'an pertama kali. Lambâ' Qur'an nèka, Ka'. Nèka ta' padâ bi' mangkèn. Qur'an nèka dhimèn coma ètolès-ètolès, tapè ta' èbukuwaghi, ta' èpapolong. Bâdâ ètolès ka bâto, bâdâ ètolès ka dâun korma. Tapè para sahabat apal Qur'an sadhâjâ. Nabi Muhammad apal Qur'an, sahabat apal Qur'an. Sahabat tiap ghi' lagghu nyettor apalan dâ' Ghustè Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi nyettor apalan Qur'an dâ' ka Malaèkat Jibril. Semuanya hafal Al-Qur'an. Kanjeng Nabi wafat, pada masa Sayyidina Abu Bakar menjadi khalifah, terjadi sebuah peperangan, nyamana Perang Yamamah. Di Perang Yamamah ka'dinto 70 sahabat apal Al-Qur'an, ka'dinto sèdhâ, hadirin. Akhirnya Sayyidina Umar memberikan permintaan kepada Sayyidina Abu Bakar, ma'lè Al-Qur'an ka'dinto ètolès, èpapolong, èbukuwaghi. Dibukukan. Yang menulis Zaid bin Sabit. Akhir èpapolong sadhâjâ Al-Qur'an, ètolès sareng Sayyidina Abu Bakar. Yang tukang tulisnya, sekretarisnya waktu itu adalah Zaid bin Sabit. Samponna Qur'an èpapolong, ternyata ada sahabat namanya Khuzaimah Al-Ansori apal dua ayat. Sè dua ayat nèka sahabat laèn adâ' apal. Ayat apa? "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma 'anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha huwa 'alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul 'arsyil 'azim." Dua ayat nèka sahabat sè laèn tadâ' apal, sè apal coma sèttong sahabat nyamana Khuzaimah Al-Ansori. Artèna napa? Ca'èpon ulama, andai kata Al-Qur'an tidak dibukukan pada masa Sayyidina Abu Bakar, lalu sahabat pas adhingghâl omor kabbhi, bisa saja dua surat, dua ayat ka'dinto èlang. Karna sè hafal coma Huzaimah Al-Ansori, sahabat sè laèn ta' onèng ka ayat ka'dinto, hadirin. Akhèrra ulama pas adhâbu, pembukuan Al-Qur'an ka'dinto bid'ah. Kèng bid'ah wajib. Dhâddhi bid'ah nèka bâdâ sè wajib. Napa? Pembukuan Al-Qur'an ka'dinto bid'ah, ta' èkalako bi' Kanjeng Nabi. Kèng ulama adhâbu, pembukuan Al-Qur'an ka'dinto hokomma wajib. Apa napa? Karna mon Al-Qur'an ta' èbukuwaghi, bisa saja secara akal, secara akal. Tapè secara kenyataan ta' mungkin, karna Allah sè adhâbu, "Inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafidun." Secara akal bisa saja ta' dâpa' dâ' kaulâ ajunan, tapè ta' mungkin karna Allah sè ajhânjhi, Qur'an ka'dinto pagghun èjâgâ, ta' kèra bâdâ orèng sè bisa ngobâ bân maèlang ayat Al-Qur'an. Akhèrra èbukukan sareng Sayyidina Abu Bakar. Ka'dinto ghi' adâ' titik. Dhâddhi Qur'an coma berupa tulisan, titik tadâ', harokat tadâ'. Yang memberikan harokat Al-Qur'an itu pada masa Sayyidina Ali. Sayyidina Ali andi' kanca nyamana Abul Aswad Ad-Du'ali. Baru èjhâbhârin, ada fathah, ada kasroh, ada dhammah, ada sukun. Itu pada masa Sayyidina A. Belum ada titik. Ebba' sèttong è bâbâ, etta' duwâ' è attas, etta' tello' è attas. Itu belum ada. Naktoh titik ka'dinto bâdâ pada masa ulama namanya Asy-Syaikh Hasan Al-Basri. Nèka sè aberri' titik Al-Qur'an. Juz belum ada. Juz sèttong, juz duwâ' sayaqulus, juz tello' tilka, itu nggak ada. Ada pembagian juz itu pada masa Al-Hajjaj. Dhâddhi lambâ' Qur'an nèka, karo kèng ètolès huruf petthok, jhâbhârâ tadâ', titi'na tadâ'. Kèng makè tadâ' pa-napana bisa èbâca. Nèka hebaddhâ. Mangkèn la bânnya' tandhâ sè maca tadâ'. Lambâ' adâ' dhâ-tandhâna kabbhi maca, bisa maca kabbhi. Mangkèn Qur'an sampè' èbârnaè. Mangkèn nèka tajwid makè ta' ajhâr tokang. Idhar, bârna mèra. Ikhfa, bârna biru. Kan bâdâ Qur'an sè sanèka mangkèn. Dhâddhi ta' osa ajhâr tajwid mangkèn, ajhâr bârna bhâi tokang tajwid mangkèn. Kèng sayang, sè maca Qur'an mangkèn tadâ', sè bânnya' maca WhatsApp, Facebook, Google, YouTube. Ngghi? Qur'an mangkèn jhârâng. Mala Qur'an ro' po'-compo' nèka mangkèn bânnya' èghâbây èssèna lumari tok. Èbâca, ta' èbâca. Baru èbâca pasa'an dhâggi'. Ta' hatam lekka. Ma' tokang, padâ makè ghulâ. Kèng mandhâr sè hadir mangkèn èpadhâddhiyâ orèng-orèng sè ahli maca Al-Qur'an, terutama pottra-pottra kaulâ ajunan mandhâr sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, pottra kaulâ bân ajunan èpadhâddhi na' poto-na' poto sè ahli Al-Qur'an. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Dulu nggak ada tulisannya, cuma tulisan huruf, nggak ada jabar. Ngghi, tidak ada jabarnya, tidak ada naktunya. Adâ' jhâbhârrâ, adâ' titi'in. Kèng ca'èpon Gus Dur, Al-Qur'an Qadim, wahyu minulya tanpa tinulis bisa diwaca, iku wacangan guru waskita lan tancepake ing jero dhadha. Kalau pakai bahasa Bilapora, Al-Qur'an soccè, dhâbuna Ghustè. Ta' èjhâbhâri èbâca ngartè, dhâddhi paèmot ma'lè ngastètè, torè tamennaghi è dhâlem atè, torè tamennaghi è dhâlem. Ya Rasul, salamun. Ya Rafi asya. Atfatan ya jiratal. Ya uhailal judi wal, ya uhailal judi wal. Lah, ketika pottra kaulâ ajunan èajhâri Qur'an, hadirin, barang siapa orang bilâ pora yang punya anak, anaknya èparèngè pangataowan Al-Qur'an, maka Qur'an nèka bukan cuma sebagai sumber hukum, karena Qur'an ka'dinto, ca'èpon ulama, al-muta'abbad bitilawatihi, ghân èbâca saos Qur'an ka'dinto ollè ghânjhârân. Paham ka artèna, ngartè ka artèna, otabâ ta' paham ka artèna, Qur'an èbâca pagghun ollè ghânjhârân. Bahkan Kanjeng Nabi messen bân makon, "Iqra'u Yasin ala mautakum." Sènga' orèng bilâ pora, mon sampèyan bâdâ orèng sèdhâ'â, maca'aghi surah Yasin. Pasèra sè èmaca'aghi surah Yasin? Orèng sè sèdhâ'â bi' Kanjeng Nabi èpakon maosaghi. Anapa mè' èpakon maosaghi Yasin? Al-Imam Abil Fida Al-Khaubawi dalam tafsir Ibnu Katsir, atau yang terkenal dengan sebutan Imam Ibnu Katsir, nèka adhâbu dâlem kètab tafsirra, pasèra rèng bilâ pora rebbhâ dan bilâ pora yang lain, ka'dinto sèdhâ'â, ternyata bi' pottrana pas èmaca'aghi surah Yasin, nazalat alaihir rahmah, maka toron rahmatta Allah, toron kanèserra Allah dâ' ka orèng sè ampon sèdhâ'â. Mon toron rahmatta Allah, sè partama, insyaallah sakaratul maut ka'dinto bi' Allah èpalekkas bân èpaghâmpang. Amin, ko, Bu. Orèng matè nèka sakè', Bu. Ka, sakaratul maut nèka sakèng tadâ' padâ, hadirin. Orèng sakarat nèka ca'èpon Kanjeng Nabi ka alfi darbatin bis saif. Padâ bân ècacca 1000 kalè kalabân peddhâng. Pas bâdâ sè atanya, "Mon sakaratul maut nèka sakè', orèng matè mè' ta' acerrèng?" Jhâ' tapakpak bhâi acerrèng ghulâ bân sampèyan. Tanang kennèng sèksèk, acerrèng. Orèng matèya mon sakè' mè' ta' acerrèng? Ulama adhâbu, orèng matèya nèka kala' ta' acerrèng, hadirin. Polana sè sakè' bânnè coma soko bân tanang. Orèng tapakpak ka sarapa mè' acerrèng? Soko tapakpak, colo' acerrèng. Polana soko sakè', colo' bârâs. Tanang kennèng sèksèk, tanangnga sakè', colo' ta'. Orèng matèya nèka tanangnga sakè', sokona sakè', jhilâna sakè', bibirra sakè', gherrungnga sakè'. Sadhâjâ anggota bhâdhân padâ bân ècacca 1000 peddhâng, hadirin. Ècacca'aghi sakalèyan. Mangkana orèng matèya nèka meskipun sakè' luar biasa, ka'dinto ta' bisa acerrèng bân ta' bisa aghuli. Kèng coman, ghulâ bân sampèyan makè la ngalamè sakè', bi' ulama èpakon adu'a, "Allahumma hawwin alaina fi sakaratil maut." Ya Allah, paghâmpangaghi kaulâ è dhâlem bâkto sakaratul maut. Dhâddhi, mon mènta rèng matè sè lo' sakè', sakarat sè lo' sakè', nèka tadâ', Ka'. Sakè' kabbhi. Kèng bâdâ sè ghâmpang, bâdâ sè malarat. Padâ bân rèng binè' rembi'. Rèng binè' rembi' nèka adâ' sè lo' sakè'. Bâdâ sè lo' sakè', Bu? Adâ', sakè' kabbhi, ta' ènggi, Bu? Adâ', ènggi, ko'. Rembi' nèka sakè' kabbhi, kèng bâdâ sè ghâmpang, bâdâ sè malarat. Bâdâ. Bâdâ, sih. Mala mon zaman kona bâdâ sè sampè' 3 arè 3 malem ètoghuwin. Mon mangkèn jhâ' 2 jam bhâi ta' rembi' èpèrco'. Ènggi napa ènggi? Jhâ' mangkèn polana bâdâ operasi sesar, mon ta' dhuli kalowar, èkonè'è. Mon lambâ' enjâ' èdântè' è lowar. Pala kalowar èkala', ta' kalowar èdântè'. Mangkèn ta' kalowar, èkonè'è ka dâlem. La kadhung zamanna modern mangkèn, ènggi napa ènggi? Ènggi, sè lakè' soro tanda tangan. Binè ghulâ èterraghi pokol tung, haram sampè' sobbhu pagghun ta' marè, ètanya'aghi, "Ghi' abit, Bu?" "Èntè' tat ghi' bukka' duwâ'," èko. Mon rembi' bukka' bârâmpa? Bukka' 10. Bâ, temmo sanèka bukka' dhibi' ghellâ' ko bi' ghulâ. Aghi' tè'-dântè'an bukka' èngtung duwâ', tello', empa' sampè' lambâ' ghu bâdâ ka'-bukka'an jiyâ, Bu. Ènggi napa ènggi? Enten nèka lambâ'. Biyasa andi' ana' 24, biyasa andi' ana' saghâmi', biyasa, bhender. Adâ' bidan, adâ' dokter, andi' ana' 30, bâdâ mon rèng lambâ'. Mangkèn, adâ'. Ta' nemmo. Kèng ghulâ toman tapangghi bân rèng binè' andi' ana' 24. Nèka orèngnga ghi' bâdâ mangkèn nèka. Andi' ana' 24, Bu. Ghulâ mèkkèr, mon sampè' 24 jhâ' ngara la ta' osa ajhân ngara, asim bângal to' kalowar dâ'. Nglorghâ ghâllu, ko'. Apana sè lorghâ ghâllu, Bu? Ghâmpang rembi', bâdâ sè malarat rembi'. Dhâddhi, orèng sakaratul maut nèka padâ bi' orèng rembi'. Mon nyarè sè lo' sakè', tadâ'. Kèng mon èmaossaghi surah Yasin, ca'èpon ulama, bhâkal toron rahmatta Allah. Mon toron rahmatta Allah, insyaallah ta' kèra malarat kalowarra, pas èpakon maossaghi surah Ar-Ra'du. Mon bâdâ orèng matèya, sènga' jhâ' dina'aghi, maca'aghi surah Yasin, maca'aghi surah Ar-Ra'du. Yasin, toron rahmatta Allah ollè kabellasân dâri Pangèran. Terros, èmaca'aghi Ar-Ra'du, "Liyusahhila alaihi khurujur ruh." Ma'lè kalowarra nyabâ nèka ghâmpang. Kalowarra nyabâ ghâmpang kalabân Ar-Ra'du, ta' malarat kalabân surah Yasin. Dhâddhi, insyaallah, mon surah Yasin bân Ar-Ra'du èbâca'aghi ka orèng sèdhâ'â, abâli ka Allah dâlem kabâdâ'ân husnul khotimah, èpamatè kalabân ghâmpang, mandhâr teppa'a kaulâ ajunan sadhâjâ. Allahumma. Nèka sè bisa mon kaulâ bân sampèyan andi' na' poto onèng ngajhi. Mon na' potona ta' onèng ngajhi, ta' kèra èmaca'aghi Yasin. Bhender? Mangkana ontong sampèyan pottrana bâdâ neng Al-Ikhlas nèka, èajhâri Al-Qur'an. Karna ketika pottrana ajunan onèng Al-Qur'an, onèng ngajhi, maka budiyân kaulâ bân ajunan ketika sèdhâ'â bi' na' poto èmaossaghi Al-Qur'an. Ketika orèng sèdhâ nèka èmaossaghi Al-Qur'an, maka ka'dinto ampon tandhâ bahwa kaulâ bân ajunan bhâkal salamet, hadirin. Karna orèng-orèng sè èmaossaghi Al-Qur'an ketika sèdhâ'â, bi' sètan ta' kèra èentarè, bi' malaèkat sè ètelkèn. Napa dhâbuna malaèkat? "Alla takhafu wa la tahzanu wa absyiru bil jannati allati kuntum tu'adun." Sèdhâ'â malaèkat sè nelkèn ka kopèngnga. "Alla takhafu." Jhâ' tako' sampèyan. Kakè matèya, Bu', jhâ' tako'. Kakè matèya, Ka', kèng jhâ' tako'. "Alal maut wa ma ba'dal maut." Kakè jhâ' tako' ka matè bân jhâ' tako' ka samarèna matè. "Wa la tahzanu." Bân jhâ' kèr-pèkkèran. "Ay ala ma taraktumu." Dâ' ka parkara sè èdhinggâl. Sampèyan mangkèn sèdhâ'â, Ka', jhâ' kèr-pèkkèran romana sampèyan bi' ana'na èkennengngè ibâdâ. Jhâ' kèr-pèkkèran tana sè èdhinggâl bi' ana'na ètamennè kalabân saè. Jhâ' kèr-pèkkèran binèna sampèyan sè odi' bhâkal alakè polè. Mè' arapa? Bâ mon sè lakè' matè ta' alakèya polè. Apa ètoghuna? Jhârângkongnga ètoghuna. Pala sè lakè' matè alakè polè, Bu'. Pala sè binè' matè, Ka', abinè polè. Tapè ta' ghin soro mon rèya. Mon sè binè' matè ta' abinèya polè. Jhâ' sè binè' ghi' odi' jhâ' bisa abinè polè. Kan tor kadhâng bâdâ orèng. Pokok engko' mon bânnè kakè, ko' ta' alakèya ko', pala kakè matè ko' matè. Bâdâ sampo dhâbu sanèka. Bâdâ. Makè bâdâ sè adhâbu, kèng mon sè lakè' matè haram ta' kèra noro', jiyâ, Bu'. Bângal tarowan ko'. Makè la ngoca' cinta sehidup semati, pas sè lakè' matè, è dimma pas bâdâ noro' abhundhem. Yâ bâdâ sè akarkar nangès bâdâ. Kakè, Ka'! Yâ karo sajiyâ palèng ngeppon la adâ' kèya. Oh, sè lakè' mayyidhâ mangkat abhuluntheng è tanèyan. Noro'a, noro'a, noro'a dâ' emma ka pasara lakèna kakè, yâ. Noro'a, noro'a. Jhân ètegghu' jhân abhuluntheng jhân ngoca' noro'a. Jhân èkattengngè jhân ngoca' noro'a. Aslina kala' ngoca' noro'a polana èkattengngè. Coba pahocol jhâ' tegghu', kala la noro' nè' kowa. Dâ' emma. Dâ' emma marèna, Bu'. Mon ta' sossa, yâ. Noro' ghellem kobhur, ta' noro' todus, èko. Mangkana jhâ' ampo ngoca' noro'a. Wah, abhuluntheng ka tanèyan. Mon sampè' abhuluntheng, sampè' ngondhân ka obu', sampè' nyebbhit ka lambhi, sampè' abhugbhug dâdâ, nèka ca'èpon ulama hokomma haram. Pola nangès-nangès kèng kala' sabiyasa rowa. Bânnè ta' ollè nangès. Kèng biyasana, Bu', biyasana mon è Bhângkalan, mon sè lakè' matè pas sè binè' akarkar, haram ta' abit sè lakèya polè. È Bhângkalan. Mon è kanto kan bâlâmbâ'. Yâ bâlâmbâ' jiyâ. Ghâlluwân bân Bhângkalan. Sè ampo ta' ghellem alakè polè sè lo' nangès rowa. Jhâ' lè' ko' ta' dhâddhi, ampo sanèka biyasana. Kèng mon sakarkar sè abhuluntheng, maso' ka buruma, maso' ka jeddhing. Ajo, haram kita ollè 4 bulân 10 arè la ètemmo pun-telponan. Sanèka, sanèka. Torè. Mangkana bâdâ sèttong ulama asmana Kè Haji Abdul Mujib Abbas Buduran. Kè Abdul Mujib Abbas nèka toman adhâbu, "Tsalasatun yastahilu wujuduha." Bâdâ tello' parkara, ca'èpon Kè Abdul Mujib nèka, sè tello' nèka mustahil bâdâna. Ada tiga perkara, tiga perkara itu mustahil adanya. È masyarakat èkakandhâ, è masyarakat èkadhungèng, kèng aslina tadâ'. Sala sèttongnga napa? Al-hillul wafi, ca'èpon Kè Abdul Mujib. Cinta sejati, cinta sehidup, adâ'. Bila kau mati, ku juga mati. Adâ'. Iyâ, mon ghi' lebur, roh. Gunung api kulalui. Bola, bola. Gunung api dâ' emma' jhâ' dâ' cèng-bucèng sokona alèntèng. Tidak ada cinta sejati, pala sè lakè' matè, alakè polè, Bu. Pas atanya, "Bâh, mon sè lakè' matè, pas alakè polè budiyân è akhèrat, apolong bân lakè sè kemma, Tad? Masa' alakè duwâ' budiyân?" Bhunten, alakè sèttong. Lakè sè ka'emma, èpapolong bân lakè ala man dalla ala khair. Èpapolong bân lakè sè lakè nèka palèng bânnya' noduwâghi kabhâghusân. Ngajhâk abhâjâng, ngajhâk atahajjud, ngajhâk ngajhi, ngajhâk notobhi aurat. Napa-napa polè karo kèng alakè du kalè, makè alakè 10 kalè ta' rèpot budiyân. Matè sè lakè, alakè polè, matè polè, alakè polè, matè polè, alakè polè, matè polè, matè tok èpadâ' remma lakèna rè, Bu. Umpama pas alakè 10 kalè, pas alakè 10 kalè. Matè tok lakèna. Maka sampèyan ka'dinto pagghun ta' kèra bingung. Èpapolong bân lakè sè lakè nèka bânnya' noduwâghi kabhâghusân ketika ghi' bâdâ è alam dhunnya. Dhâddhi ca'èpon Kè Abdul Mujib Abbas, Pondok Pesantren Al-Khozini Buduran, al-hillul wafi, cinta sehidup semati, cinta sejati nèka tadâ'. È dâlem Islam nèka sè bâdâ, mon rèng lakè' bân rèng binè' sampè' matè lo' atellak, maka mon budiyân padâ maso' sowarghâ, èpapolong polè è sowarghâna Allah pagghun dhâddhi lakè binè. Kèng mon sacara hokom dhunnya, adâ' cinta sejati nèka. Pala sè lakè' matè, alakè polè, enten bânnè pengkhianat sampèyan. Nogghuna mayyiddhâ mangkana. Pala sè binè' matè, abinè polè, Ka'. Bhunten. Mangkana Kè Abdul Mujib, "Salasatun yastahilu wujuduha." Bâdâ tello' parkara. Tello' parkara ka'dinto, hadirin, mustahil bâdâna. Sè partama, al-hillul wafi. Sè nomer duwâ', wal ghaul. Orèng matè dhâddhi jhârângkong. Nèka adâ'. Ca'èpon Kè Abdul Mujib, orèng matè dhâddhi jhârângkong, ta? Adâ'. Meskipun è Sumenep nèka èkakandhâ mon bâdâ orèng matè dhâddhi jhârângkong. Mangkèn adâ', jhâ' mangkèn osom lampu, Bu. Kèng mon lambâ', Ka', zaman lampu ghi' tadâ' rowa. Ghi' lo' èpandi'in la dhâddhi enthok ghân pa'-empa'. Èngghi. Lambâ'. Mon mangkèn jhâ' lampu la maso'. Coba sè odi' taon 95 lambâ' lampu ghi' adâ' kanto. Kan jhârângkong kabbhi lambâ'. Èngghi. Mangkana lambâ' mon tèdungnga kan sè èkasango ghendhi. Arapa mè' asango ghendhi? Dhâggi' mon jhughân mè' rowa kemmè adâ' roma rè. Kan lambâ' adâ' roma rè mon ghi' lagghu kan biru. Mè' biru, jhâ' bân lagghu èkemmè'è. Bân malem èkemmè'è biru dâ' iyâ. Èngghi. Ta' iyâ, Bu. Arapa mè' ta' kajeddhing? Adâ' jeddhing lambâ'. Rèng bilâ porè lambâ' rè karo andi' kalemmo', mon jeddhing ta' andi'. Ajâ budiyân roma lèka. Ta' satèya bâdâ jeddhing è lem roma, è lem kamar bâdâ jeddhing, lambâ' adâ' rèng andi' jeddhing bilâ pora. Adâ' rèng andi' WC, mon kè' tabu' nèngkong ka talon jâ lambâ'. Kapan nèngkong coco' lalang è bâbâ rowa. Bâ' èngghi. Bhender. Padâ bânnè Bhângkalan mon dâ' iyâ. Ta' mangkèn zaman la modern, alhamdulillah, satèya la bâdâ andi' jeddhing, jeddhingnga la bâdâ WC-na, bâdâ WC nèngkong, bâdâ WC toju'. Kèng teppa' ka rèng bilâ pora makè WC toju' pagghun nèngkong. Cè' èghibâ umroh ka Mekkah, WC-na WC toju', alampat sandal è attasna duwâ' dâi. Ètèngkongè, ètanya'aghi. Ta' nèngkong kakè tè. Jhâ' WC toju'. Nèngkong, Cong. Mè' ta' toju'. Lo' metto, Cong, todus ko' mon. Apa mè' la sajjhâm ghâdhâ? Hah? Korang. Kaulâ janjiân ka Kèyaè Kohar nèka, insyaallah kol 8 sampèyan nongghâ, Kè. 7.30 kaulâ dâpa' kanto. Alhamdulillah, adâ' orèng sakalè. Karo karè lamang sè èyampar dâ' ghellâ'. Haram mè' bâdâ orèng bâgi sèttong, Bu. Mon ta' parcajâ torè. Sè ka kanto sè tepanggi, sè ngatèla' dâtengnga kaulâ. Adâ' jhâ' kaulâ dâteng dâ' adâ'. Adâ' orèng sakalè. Hah? Ojhân. Ta' andi' pajung sampèyan. Nah? Oh, mon jhâu mon apajungan becca. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi orèng matè dhâddhi jhârângkong nèka tadâ'. Jhârângkong nèka bânnè dhâri orèng sè matè, sètan jhârângkong nèka. Kèng onto' afitna dâ' ka orèng sè matè bân orèng sè odi', akhèrra sètan nèka aropa orèng sè matè pas kon matakonin. Sanèka. Dhâddhi adâ' rèng matè dhâddhi jhârângkong nèka tadâ'. Paham? Akhèrra pas tako' ongghu. Sè biyasa abhâjâng tahajjud gara-gara bâdâ jhârângkong, burung. Sè lebbi sara polè, sè abhâjâng Isya abhâjâng kol 7 ghi' lagghu. Tako' sè abhâjâng. Èngghi. Terros sè malemma akemmè apa, jhubâ akemmè adâ' ngroma. Jhâ' tako'. Dhâddhi kapan tèdungnga ngèbâ gendhi. Makè kè'-lakè' ngèbâ gendhi. Kapan jhukemmè, nèngkong ka adâ' ngroma, sè kanan negghu' gendhi, sè kacèr mokka' sarong. Pas adduwân konco'na gendhi duwâ' dâjâ. Wah, hahaha, ko. Jhâ' ro'-noro' ta' tao kakè. Arè urusanna kè'-lakè' rèya. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi, jhârângkong nèka ka sè odi' dhâddhi fitna, hadirin, ka sè matè dhâddhi fitna. Dhâddhi kajhubâ'ân. Napa kajhubâ'ânna ka sè matè? Kalabân bâdâ jhârângkong, orèng pastè arasanan bahwa sè matè nèka orèng jhubâ' mon dhâddhi jhârângkong. Èngghi. Padahal enten sè matè lo' dhâddhi jhârângkong. Kèng mon dhâddhi jhârângkong, artèna mon bâdâ rèng matè anyar, pas bâdâ jhârângkong, nèka pastè sè matè nèka bi' orèng èrasanè jhubâ'. Anu, jhâ' dhâddhi jhârângkong. Iyâ, jhâ' meller juwâ. Mè' temmo. Ajhâ' lambâ' ghi' odi' ngadâ' karèna rèng binè' mandi sè èsèndhemmè. Mè' tao, bân engko' sè nyèndhemmè. Sementara orèng matè nèka ta' ollè èrasanè jhubâ', ta' ollè. Karna orèng matè nèka mon èrasanè jhubâ', sè matè nèka èsèksa bi' Allah. Kanjeng Nabi sè adhâbu, "Hadza ma athnaitum alaihi syarra, wajabat lahun nar." Orèng matè sè èrasanè jhubâ' ka'dinto wajib maso' naraka. Mangkana mon orèng la matè ta' ollè èrasanè jhubâ'. Paham? Mon èrasanana rasanè bhâghus, "Udzkuru mahasina mautakum wa kuffu an masawihim." Mon bâdâ orèng matè, kabâlâ kabhâghusânna, kalakowan jhubâ'âng jhâ' sa'-kasa', meskipun sè matè toman alako jhubâ'. Mon la matè jhâ' kabâlâ, kabâlâ ghus-bhâghus ètto'. Buktowan sè matè ro lè' lambâ' ghi' odi'na bhâghus. Muslimadan entar, sholawatan entar, pangajiyân entar. Iyâ, Lè', makè orkes ajogèt juwâ, ko'. Ella, bâ' jhubâ'âng jhâ' la-kabâlâ, ghus-bhâghussa mon èkabâlâ'â. Paham? Karna mon èkabâlâ jhubâ' sè matè nèka èsèksa. Mangkana bi' Kè Abdul Mujib Abbas èkabâlâ, orèng matè dhâddhi jhârângkong nèka tadâ', jhârângkong nèka sètan. Erroh nèka lakar, ca'èpon Ibnul Qayyim Al-Jauzi dalam kitab Ar-Ruh, lakar bisa saja abâli dâ' ka bhumè, abâli entar dâ' ka romana dhibi', tapè nèka entar ka na' potona, bânnè entar ka tatangghâ pas èkon patakonè kabbhi ro bânnè. Mangkana mon lambâ' kan bâdâ syi'iran, "Saamponna tello arè, erroh amit adhu Ghustè. Nyo'on èdhi dâ' ka kobhur nèngalla bhâdhân sè ancor." Erroh ngabâs dâri jhâu, dâ' bhâdhân sè ampon bâu. Enga'-enga' bhâdhân sèngko' arèya kennengngan tako'. Nèka laguna rèng kona, Ka'. Makè lagu kan lebur, ghi. Makè Banjari mon Sumenep nèka lambâ' terkenal bur-lebur, nga' ghellâ' hadra, ro. Kassa jhâ' obâ, kassa. Mandhâr bi' Allah ghi' èpalanjhângnga omor. Personilla mandhâr ta' tè-matèya ghellâ', ro, kemma. Saya adâ' bâtambâna la cokop hadrat, tok. Kassa ulama ittifaq hokoma ollè, kassa. Mon bânnya' por-camporna, kassa, bâdâ ulama sè bhidhâ pendapat, bâdâ gitarra, bâdâ organa, bâdâ sè bhidhâ pendapat, bâdâ sè ngollèyaghi, bâdâ sè ta' ngollèya. Kèng mon nga' ghellâ' kassa ollè kabbhi, karna Kanjeng Nabi dâteng ka Madinah, èambâ' kalabân dufuf, kalabân hadra nga' kassa. Sumenep nèka kennengnganna Banjariyan bâ lambâ', bur-lebur lambâ'. Allah adhâbu dâ' Kanjeng Nabi, orèng Islam wajib ngajhi. Ngghi. Aghâma Allah nyara tèngghiyaghi. Odi' sakalèyan jhâ' paroghi. Lambâ' jiyâ. Jân ka budi, aobâ. Bulâ dâ' dhika duwâ' lè' sanget terrona. Mon èkaparlo du'a lè' pas èlamara, kaburuna èpènta'a dâ' ka orèng towana, è bulân dâteng pas èkèpè'a. Wah, èko. Èkèdingngaghi la jhâ' ro'-noro' kakè, Bu. On, wis. La, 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 molè, molè, mayu. Orèng ngonjhâng polè. Orèng patè' bâgi molè. Arè ko' ghi' ngèssèna polè è roma marèna, Bu. Huyè ko'. Mèngo tao ngoca', ah, huyè rèya. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon, bâli polè, bâli polè, simpullaghina polè. Dhâddhi, Kanjeng Nabi messen, "Sènga' pottra kaulâ bân ajunan jhâ' sampè' ta' onèng Al-Qur'an." Anapa? Dari Al-Qur'an itulah muncul hukum-hukum fikih. Dari Al-Qur'an itulah muncul hukum akhlak. Dan semua ilmu yang ada, sumber utamanya adalah Al-Qur'an, hadirin. Bân orèng sè onèng Al-Qur'an ka'dinto bhâkal salamet dhunnya akhèrat. Bahkan, orèng sè ajhâr Al-Qur'an bânnè coma abâng dhibi' sè èpasalamet, makè orèng towana èpasalamet bi' na' poto sè onèng Al-Qur'an. Ta' osa bahas è akhèrat, è dhunnya saos mon bâdâ rèng towa sèdhâ'â, bi' ana' pas èmaca'aghi Yasin, bi' ana' èmaca'aghi Ar-Ra'du, nazalat alaihir rahmah, toron rahmat Allah. Matèya èmaca'aghi surah Yasin bân Ar-Ra'du. Ghâmpang kalowarra nyabâ. Hal ka'dinto nonjhu'aghi bahwa Al-Qur'an ka'dinto dhâri dhunnya bhâkal dhâddhi kasalameddhân, è akhèrat bhâkal dhâddhi syafa'at partolongan. Mandhâr pottra-pottra kaulâ ajunan sè bâdâ è Madrasah Al-Ikhlas ka'dinto èpadhâddhi na' poto-na' poto sè ahlul Qur'an. Amin, Allahumma. Saka'dinto sè bisa èpadâpa', korang lebbina nyo'on sapora sè tadâ' bâtessèpon. Sanaos kalabân bahas apa, Bu? Hah? Korang? Ayo, mana, mana. Mana bâdâ janda gur-nganggur, mana? Hah? Bânnya' ongghuwân? Tolès tang nomer, Lè', 0823. Wong bâdâ dhâri KUA, rè pas dhâddhi mayu. Bâdâ sè dhâri Depak, bâdâ, nè. Sapora, sapora, Bu, ghi. Ka', sapora, Ka', ghi. Sanaos sampèyan ghâjâ' mandhâr sè èpadâpa' bâdâ manfaatdhâ. Dhâddhiyâ penyemangat untuk masakola pottra, untuk ngajhâri pottra ilmu-ilmu syariat, ilmu agama, terutama Al-Qur'an. Saka'dinto sè bisa èpadâpa', korang lebbina nyo'on sapora sè tadâ' bâtessèpon. Manabi bâdâ bhendher asli fadl dhâri Allah, manabi bâdâ sala asli ombâr bân kaènthèngan dhâri kabudhuwân bhâdhân kaulâ nyo'on sapora bân nyo'on pelessaghi. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma ij'alna wa ahla baitina wa dzurriyyatina wa tullabat al-ikhlas. Allahumma ij'alna wa iyyahum min ahlil Qur'an. Allahumma ij'alna wa iyyahum min ahlit tuqa wal ifaf wal ghina wal maut ala dinil islami wal iman wa ahlil ilmi wal khair wa la taj'alna wa iyyahum min ahlis syarri wa ahlid dhair. Innaka ala kulli syai'in qadir. Rabbi habli minas shalihin, Rabbi habli minas shalihin, Rabbi habli minas shalihin. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma ij'alna wa jami'al hadirina min ahlis salamah. Allahumma ij'alna wa jami'al hadirina min ahlis syafa'ah. Allahumma ij'alna wa jami'al hadirina min ahlil jannah. Wa adkhilnal jannata ma'an nabi sallallahu alaihi wasallam, fa innahu awwalu ma yadkhuluha, ya Allah. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din, wa afiyatan fil jasadi, wa ziyadatan fil ilmi, wa barakatan fir rizqi, wa taubatan qablal maut, wa maghfiratan ba'dal maut, wa rahmatan 'indal maut. Allahumma hawwin 'alaina fi sakratil maut, wan najata minan nar, wal 'afwa 'indal hisab. Allahumma akhtim akhira kalamina 'inda intihai ajalina biqauli la ilaha illallah, warhamna wa jami'al hadirina idza sirna wa saru min ahlil qubur, fa in lam tarhamna wa man yarhamna ghairuka ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammad, walhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu rabbuna. Akhiran, tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.